Patty and family, Evelyn Gomez and family, Mercy Monico de Leon and family, Joseph Malyari and family, Remedios Maniago and family, Jesse Ginto, Arnel Editha Icaro and family, Mr. and Mrs. Rodolfo Tiglao and family, Benigno Caroline Panlilio and family, Henry Josie Sampang and family, Jimmy Magtira, Alex Tiki and family, Rodolfo Gomez and family, Joseph Pangilinan and family, Arlene Esguerra and family, Karina Atienza and family, Bea Camille Punsalan, family Atienza, Malu Cesar Espino and family, Merly Macabali and family, Yolanda Malonzo and family. Iyabe tala naman pu ding kayadwanan da ring makatuki, Mr. and Mrs. Roberto Sapanta and family, Jennifer Jalenkin and Jeniel J. Vergara, Eligold Gorospe, Raymond Jonelyn Pascual, Catherine Manaloto, Francisca Garcia, Cecil Joshua Espino, Susan Alice Kin, Arnold Catherine Maniti and family, Ofelia Malonzo, Bianca Justin Marquez. Pakipanalangin tala naman pu ding magmasusi king aldo dang kebaitan. Jairish Ann Sarmiento, Kyrie Jehan Gomez, Josie Cordero, Rufina Kembao, Herminigildo Malonzo. At para karing kaladwa da ring makatuki, Renz Nicole Colas Tayag, Ricardo Tayag Sr., Gaudencio Sunga Sr., Seferina Bienvenido Manalo, Apung Pisi Cesar Vital, Carlito Erlina Maniti, Darwin Tayag, Wilfredo Lim, Guillerma Camiling, Angelo Cuyugan, Jose Maria Pascual, Maximino Gomez, Herminia Pineda, Mirna Andres, Gloria Remedios, and Angelito Teodoro, Artemio Arnel Miclat, Cecilia Arnold Pascua David, Oscar Senior Maniago, Mark Christian Macabali, Attorney Avelino Gorospe, Hernando Estelita Malonzo, Pedrico Lourdes Panlilio, Juanita Nicolas Cunan, Jose Senior Junior Magtira, Dominga Jerry Magtira, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Azir Tiki, Elita Gomez, Roberto Gomez, Frederick Montemayor, Enrico Yumul, Lutgarda Eleuterio Leoncio, Laureano Esguerra, Meli Oscar Cesar Corazon Atienza, Ernesto Magcalas, Homer Punsalan, Benito Juanita Mamangun, Mark Daniel Salinas, Rafael Adawag Sr., Rodolfo Tita Mamangun, Teresita Cecilio Sr., Nancy Cecilio Jr., Ignacio Filipinas Noel Macabali, Reynerio Llanera, Alejandro Jonathan Gomez, Cipriano Espino, Diosdado Juanita, Manuel Gomez, Eustaquio Carlota Emmanuel Tayag, Corazon Viray, Edwin Osman Gonzalez, Cesar Senior Malyari. Abe-abe tamu ngening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari at makiabe king pamagkanto king pamuklat a dalit. Yabe tamu naman karing kekatamung panalangin ing makatuking kayadwanan. Isundu tamung manalangin para king kekatamung bansa, miral sana ing katutuan at parati tang pipilinan ing tune makakaya para karing sabla. Panalangin tamu naman ing kapasalamatan at kayadwanan ding kekatamung CWL king parokya, antimurin ing kapasalamatan at kayadwanan nang Oscar Cruz at ing kayang pamilya. Antimurin ing kapasalamatan at kayadwanan nang Anton Philip Velasco at Marian Maninang king aldo dang kebaitan. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Mitipun tamu ban pagmasusyan taya ing ka-16 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Ba tamung maging karapat-dapat pagmasusi karing banal a misteryo, king katahimikan, ganakan tala ampon sisian ding kekatamung kasalanan, lalung-lalu na karing penandit a agad tamung menusga king metung at metung. Mawad tamung pakalulu at kapatawaran, ba tamung maging karapat-dapat pagmasusi karing banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakalulu, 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 Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Manalangin tamu. O mapamakalulu at mapibabatang Dios, pabustan meng sunlag ing kekang aldo karing marawak at karing mangayap a tau, at ipagkalub ing kekang uran karing darapat mayap at karing darapat marawak. Salamat king kekang kapibabatan at tiwala. Ibayu mo ring pusu mi, pagkaluban mu keng panaun dagul at mamunga anting alagad nang Jesus a Anak mu. At ipayabut mu kekami ing atanggap mi ya ing balang metung king kekang alang kupas a lugud at tiwala. Daptan mung king anti kaniti yang paralan dagul ing kayarian mu busal mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Alang aliwang Dios subali keka, a makimasabal king sabla-sabla. Anung kenu sukat mu pang patunayan, king kapilan man, e ka pa sinalang minatul mipnung katuliran. Ing kekang sikanan, ya ing sibul ning hustisya. Ing kayupayan mu, babo ning sabla, gagawa na kang mapaglunus karela ngan. Pakilala mu ing kekang sikanan, nung tutulan da ing upaya mung miral, at papakit mu ing kamulangan ding makibalu king upaya mung yan. Dapot agyang Ginu na ka ning kayupayan, magdalang lunus ing kekang atul. Ing kekang pamamahala, e magdalang kahigpitan. Uling burian mu mu, tambi nang atyu ing kekang kayupayan. At king anti kareting kararaptanan, tiru me ing kekang balayan, ing sukat lang pakit ganaka ring makatuliran. At kekang anak, dirinan mung maragul a kapanenayan, babie kang dalan king kapanisyan para karing karelang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, malam ka at mapamatawad. Ginu, malam ka at mapamatawad. Pablasang malam ka at mapamatawad, O Ginu, karing sablang mamaus keka, mitmu kang lugud. Ginu, dalangin ku keka sanang pakiramdaman ing kakung dalung keka sanang tingiran. Ginu, malam ka at mapamatawad. Ding bansang kekang lelangan, keka lumapit la, ban samba at munye kapurian king kekang lagyu. Mayupaya ka at darapat bage a makapagmulala, bukud mung ika ing Dios at ala nang aliwa pa. Ginu, malam ka at mapamatawad. Dapot ika, O Ginu, Dios kang mapaglunus at ing lugud mu alang kapara. Mapibabata ka at parati kang malugud at tapat. Balikdan mu ku sa at lunusan, kening kekang talasuyu, ipagkalub mu ing sikanan. Ginu, malam ka at mapamatawad. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, daratang ya ing Espiritu, ban saupan na katamu, uling tau tamung maina. Uling e tamu man balu nung makananu tang manalangin. Dapot ing Espiritu, ya mismu ing magparalampu arapan ning Dios para kekatamu. King dalung a e ra man apasyag ding amanu ning tau. Ing Dios a manakit angga na king kabubusalan ning pusu na ning tau, balu na ing atyu king pilubluban ning Espiritu. Uling ing Espiritu ya ing magparalampu king arapan ning Dios, alang-alang king keyang balen at agpang king kaburian na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios, talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Ausan da kayung kakaluguran, ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, selita ne namang Jesus karing tau ing metung pang talimhaga. Ing kayarian na ning Dios, kawangis ne ning metung a taung sinalbag mayap a bini king keyang asikan. Misan a bengi, kabang matudtud la ring sabla, dinatang ya ing kasalang na, at sinalbag yang bining marok a dikut, busal ning trigu, at saka ne meko. Inyang tinubu at memunga ing trigu, linto mu naman ing marok a dikut. Inya ring alipan ning menasik, linapit la keya at ngara, "E wari pu mayap ing bini a silbag yu, Ginu? Makananung mikasamut dikut a marok?" Mekibat ya, "Depatan na yan ning metung kung kasalang." Kitang da ring keyang alipan, "Buri yu pung putputan mi ing dikut?" "Ali yu," nganang mekibat, "magkang king pamamutput yu, pati trigu tuki. Paburen yung pareung tumubu angga king panaun ning papalut. Potang oras nang palutan, sabian yu karing talapamalut, 'Tipunan yung mumuna ing dikut, at saka yu aptasan at dulukan. At tipunan yu king kakung kamalig ing trigu.'" Kaybat na nita, likuan na lang Jesus ding kekaldan at sinalangi ya king bale. Linapit la keya ring alagad na at ngara, "Nanu ing buri nang sabian ning talimhaga tungkul king dikut busal ning trigu?" Nganang mekibat Jesus, "Itang sinalbag mayap a bini, ya ing Anak ning Tau. Ing asikan, ya ing yatu. Ing mayap a bining silbag na, ila ring taung pagarian na ning Dios, at ing marok a dikut, ila ring taung sasakupan na ning Diablo. Ing kasalang, a sinalbag king bini ning marok a dikut, ya kabud ing diablo. Ing pamamupul ya ing kapupusan na ning panaun, at ding talapalut ila ring anghel. Nung makananung titipunan da ing dikut at kaybat durulukan da, makanyan mu naman ing malyari king kapupusan na ning panaun. Itubud na la ning Anak ning Tau ring keyang anghel, at tipunan da la ngan at simen king keyang kayarian ding sablang babie pamikasala karing tau, at ding sablang darapat marok, at yugse da la ngan king mikakalukung pugun. Karin la tumangis at mitigis a ipan. Ding banal naman sunlag la anting aldo king kayarian na ning karelang Ibpa. Itang ating pakiramdam, makiramdam ya. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ing metung a baintaung lalaki, atin yang ideal woman. Ing metung dalagang babai, manintu ne mang ideal man. Makanyan mu naman deng magaral, deng estudyante, buri da tumud la keng metung a ideal teacher. At itamung memalen, manintun tamung ideal leader. Deng parokyanus, manintun lang ideal parish priest. Potang pisasabian taya ing metung a ideal person, buri nang sabian, ing taung ini, mayap yang mayap, maganaka ya, biasa, malugud, responsable, mapasensya, mapanupaya, masipag, at masigasig. Itang e gana-ganang mayap a katangian ning metung a tau, atyu na ngan kaya. Buri nang sabian, ing taung ini, perpektu ya. Ala yang kapintasan, puru yang kayapan. Kutnan da ko pu ngeni, menakit na ko pung perpektung tau. Atin pung perpektu keti kekatamu. Talakad ne mu pu. Ala. Ni metung kekatamu, alang perpektu. Uling, nu ya man anti kakayap ing metung a tau, siguradu yang ating depektu. Nu ya man anti kaganaka, atin ya pa muring kapintasan at kakulangan. Makanyan mu naman ing kabaligtaran na. Nu ya man anti kakarok ing metung a tau, atin ya pa muring makasalikut a kayapan at ganaka. Kasi, alang purung mayap, ala mu namang purung marok. Aganaka ke pu itang metung a kuwentu. Misan kanu, i Junjun, manigaral yang lisyun keng Christian Living Education. At ing pisasabian da, ing kayapan at karokan ning tau, ing grasya at ing kasalanan, grace and sin. At ban subukan neng ima na nung aintindian na ing tuturu ning teacher, kitnan ne, ngana kanung makanyan, "Junjun, nung ing mayap maputi at ing marok matuling, tong, nanu ka? Maputi ka o matuling ka?" Ngana kanung mekibat Junjun, "Ima, e ku pu purung maputi, e ku naman purung matuling." "O nanu ka?" Pekibat na kanung Junjun, "Polka dots ku pu. Uling pisamut kung mayap, pisamut kung marok." Piyabe tamung malinis at marinat. King pangatau tamu, o deng kautus tamu, akit mu la deng matinu, akit mu la naman deng masamang damu. Oyan kanu ing katutuan ning bie, samut-samut Samut-samut tamu. Samut-samut tamu keti king yatu. Samut-samut ya ing kekatang pangatau. Ala ka pin akit a perpektu. Nung manintun kang perpektu, ma-disappoint ka mu. Uling, pisamut tamung mayap, pisamut tamung marok. Oyan ing masanting a pamaglarawan ning Ginu king talimhaga ning trigu at ning dikut. Agpang king talimhaga, sinalbag ya kanung mayap a bini ing manasik. Dapot kabang matudtud la ding dakal, sinalbag ne mang marok a bini ing kayang kalaban. At inyang tumubu na ing trigu ampon ing dikut, meyakit, miyabe la. At deng karelang uyat, miyayabe la, intertwined la. Misdan la dening kayang alipan. Inya ngara, e wari pu mayap a bini ing silbag yu? Obat mipakanyan? Obat ating dikut? Pekibat na, dapat na ning kalaban. At ngara, bisa ko pu putputan me? Nanung pekibat na? Ali yu, ngana. Magkang king pamamutput yu, pati trigu tuki. Talagang makanyan, ngana, paburen yung dagul miyagnan. At datang mu rin ing oras ning pamamupul. Kanita yu pikawan yan ing mayap a dikut king marok a dikut. Kaluguran kung kapatad, nanung gawan tamu karing kautus tamung samutan? Nanung gawan tamu? Uling abe-abe tamu keti king yatu, mayap at marok. Nung deng matinu, makasamut la kareng masamang damu. Nung ding mayap, kayabe da la ding marok. Nung ding banal, makababad la karing makasalanan. Pikawani mu la, pilinan mu la ding mayap, at ikawani mu la karing marok. Salakan mu la, yugse mu la ding bulok, at isalba mu ding matino. Putputan mu la, at itagan mu la ding mayap at banal. Ing pakibat ning Ginu, ali yu la, ngana. Paburen yung dagul miyabe, pabustan yu lang dagul miyagnan. Let them grow together. Ngana wari ning Ginu, e ko mamalagwa, e ko mamirapal, e ko agad babie kayatulan. Panayan ye ing kapupusan, uling kanita na ibie ning Dios ing kayang kayatulan. At ing Dios mu bukud, ya ing makibalu king makapalaman king pilubluban na ning metung a tau. Ngana pin San Pablo king kaduang pamamasa. Bukud mung ing Apung Ginu, ya ing makibalu king atyu king pilubluban tamu. E me asukad pangatau ing metung a tau keng sasabian na. Mapalyaring mayap ya sasabian, dapot maglaram ne man. O kaya mayap ya dapat, dapot atin ne man palang matsurang motibu. Alimbawa mu, mebigla ka keng siping mung bale. Dati-dati at neng kasungit keka, pero ngeni meganaka ya. O potang asagana na ka, manatune. At kaybat, atin ya pang babie regalu keka. Magtaka ka. Ngeni pala, kakandidatu ya neng daratang a barangay elections. O kaya naman, siklod neng siklod keka ing bayung tau, neng kaganaka, potang mabayat ka dadalan, saupan na ka. Bisa ya palang maglolo keng apu mu. Mayap ya dapat, pero atin yang matsurang balak. E tamu talaga balu ing makapalaman king pusu ning tau, ing Apung Ginu mu bukud, ya ing tune makibalu. Inya, mabibie tamu keti king yatu, e uling mayap tamu. Atyu ta pa keti king yatu, uling panupaya na katamu ning Apung Ginu. Inya ing panagkat kekatamu, e ka agad mamutput, e ka agad mamutut, e ka agad manusga. Uling alang taung puru, atin tamu ngang samut. Ngana pu ning metung a pare, 50% kanu, mayap tamu. At 50%, marok tamu. 45%, malinis tamu. 55%, marungis tamu. Inya, e ka agad manusga. E tamu agad mamutput. Uling mekad, aku at ika ing dikut. Ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, nilalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, nilasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katoliko, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, madalas tamung panyubukan ing mua ning Dios. Dapot mabagal yang mimua at malagwa yang mamatawad. Aduan ta keya misan pa ing itubud ne ing keyang Espiritu ning pamamatawad at pamakipagkasundu karing sablang tau. At nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, lalu ya sana maging talayatan ning pamikasundu at kapayapan king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk karing sablang balitang, bitbitan do sanang mitmung kapibabatan at tiyaga ring kasakitan ning kekatang panaun, at manatili reng panimunan ing balayan ning Dios king migit pang pamagtagulaling, kapanupayan at kasalpantayanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing mangasnas na pusung palpikasala, mangumberti la sa king Dios kabang atin pang panaun, uling king aldo ning pupul bina nang matauli. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang atyu keti, alikas ta sa king dapat ing panwalan a natyu karing pusu tamu, ing maragul nang kapagnasan ning lugud para karing sablang tau, nanu man ing karelang lahi, relihiyun, o kabilian king bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Gawan mu lang maganaka at mapibabata ding pusu mi. Bang kanita, kalupa mu, maging banayad kami king pamimua at pamanatul, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kabang daraun tayu ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta tayu ing dalit king pamagdalak karing ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, kapamilatan da reting ain a daralan mi arapan mu, parangalan da ka, ilala mu ke sanang ilapit king kaligtasan. Tanggapan me ing ganap a sakripisyung binye mu kekami. Papagbanalan me antimo nung makananung misan, pepagbanalan me ing sakripisyu nang Abel. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming bie, pangimut at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu, binye ne ning kekang Anak ing Banal a Espiritu, bilang mumunang bunga a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ngaming masayang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa neng tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka ining tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding gaganakan mi't ipanalangin kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka, ding kapatad ming miyampang kaniting